Siemaneczko, dzisiaj pokażę takie w sumie w chuj przydatne rozszerzenie do Steama, dzięki któremu wszystko szybciej, łatwiej i w ogóle kurwa łatwiej się wszystko robi. No także wpisujemy w Google Steam Inventory, no już wyskoczyło, Inventory Helper. Generalnie trzeba mieć Google Chroma, tak? No i potem klikamy ten Steam Inventory Helper. Tutaj dodamy do rozszerzenia, tutaj trzeba kliknąć, ale generalnie ja już dodałem, tak, więc ja już to mam. No i teraz przechodzimy do Steama, tak, jak już to wygląda. Powiedzmy, że kurczę, chcielibyście jakiegoś kałaszka, tak, no kałaszek w sumie, o, redline, tutaj, o, kałaszek redlining. No i zawsze trzeba sprawdzać, klikać tutaj, kurwa, najeżdżać. Zamiast najeżdżać tak na każdą broń po kolei i sprawdzać, czy coś ma, to po prostu tutaj są wszystkie wyświetlone, a jak jeszcze najedziemy i klikniemy na którąś z naklejek, to w drugim oknie wyskakuje nam po ile ona chodzi, co to w ogóle z naklejka jest, no i także tak. Jakbyśmy chcieli sobie znaleźć skina z name tagiem, to też nie musimy na wszystko najeżdżać, tylko po prostu na czerwono obok skina wyświetla się, jaki jest tag, jak się nazywa, tak. Przy swoim ekwipunku jeszcze widać, który skin ile kosztuje, bez sprawdzania tutaj w community markecie. Generalnie widać jeszcze, ile Volvo ci podpierdoli hajsu za sprzedanie skina. Czy jak mamy jakąś swoją broń czy coś, no to widać, ile te naklejki w środku kosztują.